ngok Ragini Doley YouTube channel. So séko séko anupé gíatun appíng like, comment, share, subscribe bilang. Odokké goromé pura ngolukké sé aipé doni dung guys, nolukké doni dang né doni mané comment é jonai bilang. Odokké gunam gokki apinémé rodosin dolatoma, odokké supak duporiya so ajjouko apinko dolukpopé émna, sé ongo, odokké koliyon gunmirsi, odokké sé dangbodi, odokké alu guti, tapa anné tuying kohin, odokké olíktak. Odokké guys, édémpé gorom dak mane kadagi boda, mutto mane gorom dak gosin apin sém dolukpoyé bona. Ngok video sém last dopé nolu kala dula. Guys, sé pura doyé borgo supak kala dula. Pura apin kanola sindung, angkul toba mini bohupa.